Okei. Taas kord on aeg panna aastatagused, jagame need hilisemad videod kokku üheks videoks ja kutsuda seda vlogiks, mida see tegelikult ei ole. Plus hilisemad videod on minu üritus teha igapäevast vlogi. Nautige. Tervist! Tšau, rahvas! Olukord on siis selline. Nüüd tema hakkab siis kätepealt seisma. Kui ta seisab 20 sekundit, siis ta saab ühe euri. Siis kui 40 sekundit, siis saab 2 euri. Suur rahasumma on mängus. Jaan, kas sa oled valmis? Jaa! Jaa. Aeg! Ma nullisin ära jälle. Oled sa valmis veel kord? Jaa, enam. Tundub, et siia mõni läheb hästi. Vaike! Okei, tasakaal on vaidus. Ei ole võimalik! Ei! Ma oleks saanud 1 euro. Su poos on päris ahvatlev praegu. Sõtlesid ühe paha sõna ka seal või? Üks sõnda räägib, et võtame siit toru, paneme selle siia, kogu aeg jooks ja siit tuleb see siia, siia tuleb vesi, nema siis saab siit, saab vastu selle vaist, jah, kõne ära. Sa pead keda kedema, Markus? Peale väikese märkuse, kui me siia sõitsime. Ma ei kuulnud üldse need sireene. Vähe, kruudpaari ei kuulnud mitte. Võibolla asene kruudpaari minna ja peale väikese siiski. Lähed ees. Ei lähe. Oi, kui palju lund! Kas me lähme kõik või ma lasen olnud teel seal ära käia, et kätku? Igem lähme kõik. Mis sa vlogid sõnud? Sa said kuma kaadrisse. Teate ritte looduslikus materjalist, kõik, mis on koha peal saada korral. Ja seda tuleb mõtlikku mängida, et loodusele haidatud on seda võibus. Omal ajal rohkis. Hei, ma kavatsen iga päev hakata loogima mingi lõigu ja siis panen selle videoks kokku kunagi. Tänase loogi sisu on see, et ma suutsin esimest korda teise aastame subharmoonikat üsna kontrollitaval tasemel laulda. Ma pole seda veel kuulanud ja niimoodi kui ma enda kõrvadega kuulsin, siit kõlas päris hea, ma pean kuulama kõraks. Huvitav. Kui ma laulsin seda, siis see kõlas paremini. Aga see on päris hea. See on vist peaks olema madal E. Peaks olema E. Ma olen kindel. Ja E, et läks isegi madalama vahel. Täna ma olen laiv. Meil oli jõulugaala. Tuhende olin mina kultuurivajas. Ja kui palju sai ka tehtud? Baby, can't you see I'm calling?
panin siia vaata nagu muusikasüsteemid sisse, et siis on nagu vägevam. Buongiorno! No, adio! Kokkuvõtuks ütleksin ma, et ei väga rahul meie tööga. Aga jah, see on tänada vlogi osa. Ei ole otseselt nagu väga mingit sisu. Aga jätsa võibolla ma saan mingi klipi siit isegi panna kaalast sisse, et oleks midagi vaadata. Mis pelast sul on? Ei kord sul hirves, et on suusatama. Aga õige, sinuga on suusatama. Vaid! Veel suurema juurde sellepärast. Sa ei poist üldse välja praegu. Nägu küll ei. Nägu enda. Ei. Ja nüüd paistab, jah. Pane lille võt näiteks siia kusagile, et ta ei jääks ette. Hei. See on kuusepuu. Kas pole kena? Ma leisin eks ju sellise laulu, mille nimi on Echoes ja see on LFZ poolt. Pole aimugi, kes on. Pidi mingi prantsuse produüüsor olema. Ja see on ka laul, mida te olete kuulnud intros. Huvitav on see, et lugu on eks ju minooris, aga kandvalt väga aru ei saa, et ta on. Täna oleme uues. Ei, mis see on? See on lumi. See on lumi. Fun fact, siin me filmisime Faded'it ja siis oli palju külmem kui praegu. Vaadake seda ilusat loodust nagu. Nii ilus lood, näete jah, nii ilus loodus ja asi. Suht ilus loo... You're welcome. Teate, ma olen tegelikult lihtsalt väga unine. Selle pärast ma teen mingit loeli vlogi praegu. Aga ma ei taha öelda, mis kell on. Selle pärast, et ma võin tunduda ebaproduktiivisena siis. Anna hetkeks siia, see tundub huvitav koht. Mul on hea nali teile. Mis on vahet jääl, lumel ja veel? Ei olegi. Ma loodan, et te kõik teate, mis puu see on. Sest ma ei tea. Mis auto sul? Oh, lükkame teed puhteks. Aga mul on üks anekdoot veel teile. Mis on sarnast? Ja mõlemad piiksuvad televiisoris. Mul on kõrras! Hei, on 28. detsember. Valgus on väga halb. Saab parandada. Nüüd ma olen nagu väga valge. Aga täna ma teen midagi huvitavat. Ma tegelen ühe lauluga, millele ma olen ise tõlke teinud. No, ma võin ühe teaseri teha isegi. Okei, piisab sellest. Kui keegi veel aru ei saanud, siis see on Sound of Silence, Simon & Garfunkeli poolt. Või siis noh, ütleme nii, et mina võtsin pigem eeskujuks Disturbedi versiooni.
Ma tean, et üks tõlge on sellest loost eesti keelde tehtud. Aga minu arvates see ei ole vist mõeldud väga, et võetakse eeskujuks see, mis originaalis oli mõeldud selle laulule. Ja ma üritasin panna oma tõlkesse just nagu sisse, et ta oleks originaalile nii tõedru, et sa võimalt kuuledki nagu sama laulu. Kui originaalis algab kolmas salm selliste sõnadega, et And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. Ja siis Heldur Tarmo tõlkel on midagi ustega seotud. Aga jah, see on kõik, mis ma täna tahtsin teiega jagada. Ma tean, et ma ei ole juba kaks päeva jälle mitte midagi külnud. Mida ma võin rääkida millestki, mis eile või üleeile toimus. Aga tegelikult ma võin näidata, mis üks inimene mulle eile isvergu valgemale, mille Ants, teedate Antsu minu vlogist. No Ants, ütle midagi kaamerasse. Mark. Ehk siis üleile saatis mulle Ants väga head informatsiooni sellest, kui palju maksab siider hetkel. Voht, ma ei tea jah täpselt millest ta... Wow, ärgi seda valeke. Ei, täna on 2. jaanuar. Jõulud kehtavad. Mida mul siis täna teiega jagada? No, näiteks laul valmib. Tegelen hetkel teise salmiga. Ja nende imelis, mis tõlmuses. Ma pean ütlema, et ma tahtsin öelda, et ma võtsin eeskujuks Disturbedi versiooni, mitte Simon & Garfunkeli. Ja ma võtsin siis 2,5 tooni madalamaks kui Disturbedi versioon. Ma mõtlesin, et kas minna hulluks ja võtta 3,5 tooni alla. Aga siis oleks madalaim noot olnud toodi ees. Asi ei ole selles, et ma ei saaks seda laulda, aga lihtsalt võibolla ta ei oleks kõige tugevam. Kui ta mul tee, siis ta on täpselt sobiv. Kõik olenud, kuidas ma selle lauluga edasi lähen, ma pole tegelikult veel päris hästi välja mõelnud, kuidas ma tahan, et ta progresseeruks. Simon & Garfunkeli versioon oli päris selline, noh, lame, mitte halvas mõttes, aga ta oli lihtsalt akustiline, ta oli ainult üks kitar ja kaks häält, eks ju, mis muidugi tähendas, et need kaks häält lendisid nii hästi kokku. Disturbedi versiooni kohta ma ei oska mitte midagi halb öelda. David Raymondi hääl, ta on üks parimatest baritonidest, keda mina kuulnud olen. Tema madal register on nii tugev, rääkimata muidugi sellest distortionist, mis ta endale peale paneb. Paljudel heavy metalil lauljatel, no, kui saab öelda lauljatel, tuleb see ise enesest, nad ei saa kontrollida seda. Aga David Raymondil ei ole nii, sest selles samas laulus üks salm enne seda, kui ta seda kasutab. Laulata sama koha, aga puhta tooniga, nii et seal küll asja ei saa. Vaadake seda pilku. Vastan suitsiidi mõtteid. Vaadake seda, ma olen hull julge praegu. Tead sa, ma mõtlesin ümber. Ma ei tea, mida ma nende tuladega tegema peaks. Nagu jõuluaeg suht läbi, on kõige rohkem häirib see, et siin on üks puudu. Või tähendab, et ei ole puudu, aga ei tõeta. Epi kuuendab. Auel on ikka luine. Esiteks,
käes on kevad. Teiseks, ma pole väga ammu looginud. Ja kolmandaks, ma olen praegu välijõusaalis. Mitte, et ma siin midagi produktiivset teeks, aga lihtsalt mõtlesin, et on selline päev, kus ühtegi tundi ei ole. Ja siis käin veidi ringi. Ja üldse kõik kevad võib küll käes olla, aga oi jissus, mis valgus. Siin on väga soe ikkagi ei ole. Tuulin on, osaliselt ka sellepärast, et ma olen rannas. Minu elu on viimasel ajal imelik olnud. Mul ei lähe koolis väga hästi. Õigemini mul ei läinud väga hästi. Nüüd hakkab enam vähem juba minema. Suht paljude kursustega oli jamasid. Üks neist on nüüd parandatud, teistega võtab veel veidi aega. Ja siis on veel uurimustöö, mis ma olen päris kindel, et ma saan valmis. Pigem on probleem nende teiste kursustega. Üldsegi, ma ei kujuta ette, milline heli praegu on, sellepärast, et ma räägin suht valjusti, aga tuul on jõhkev, nii et vabandust, kui heli on kefa. Lähme võidi jalutama, aga ma näitan teile meelde. Eks siin leidma mingi tuule vaiksema koha. Muideks ma pean mainima, et ma ei tea absoluutselt, kus ma olen, ma ei käi siin. Suht linnast täidas. No ma arvan, et juba võin siis rääkida veidi sellest, mis mul plaanis on. Nädalaga tagasi tegin ma coveri Travis Scotti Goosebumpsile. I get those goosebumps every time! See oli midagi erinevat. Ma ei tea miks, aga mulle väga meeldiks see, ma ei tea, rap või laul, mis iganes ta on. Kuhu üldsegi tänapäeval klassifitseeruvad enam rapid? Kui kasutatakse nii palju meloodiaid, kas ta on enam rap, kui seal on kasutatud rapi elemente, siis küll. Sound of Silence'i cover on ikka veel tegemisel. Ei ole leidnud aega selleks. Pekki, kus ma olen? Okei, nüüd ma olen lausmetse jõudnud. Tehke pelti! Hei, Mark tulevikust siin. Kogu järgmine segment on väga kõiku audioga. Eelkõige tahan öelda, et alundage oma valjust, et mitte omada peritsevaid kõrvakilesid. Ma hoiatasin teid. Meelis on kivi! Ma ei tea, kas kaamera sai märjaks.
Rannad, tehke muidugi! Oh, rannad! Wuuu! Rannad, poisid! Rannad! Rannad! Ärge siia poole, lähtsid asjate! Ma siis kõrval rappa tahaks, aga okei, üks, kaks, kolm. Sassi, jah. See on heelium, jah? Ei ole heelium, jah? On, jah. On küll. See on heelium, jah. Ja mõlemad, jah. See ei ole ju siis hea, jah. Ma tahaksin teile teatada, et see väide, et heelium teeb kõva vaugu on. No see on ju heelium, jah. Oli sama. Kuulge väga huvitav fakt. Ma sain teada, et Suasima nimi ei ole enam Suasima. Ui! Ole, oi, ta on ta kõrge! No tere! Saate filmi. See maja oli kus kahtlane. Ah, mis see maja, see on nagu tõeline nalja maja tõesti. Miks? Küsimused ja see, kuule sa kõik, kes sa siit teinud on. Piiatsega tõmmad paran, tõmmad maha ja. No Rauno, saad hakkama. Aga siga ikka saad või? Jää juhu. Mida kasa teeb? Mida keskele ära, mis see siia tuleb? Talle! No nii! Sadama kapten võttis kinni. Ole kinni, ma nõmbar. Jookse nüüd ümber selle. Kes tahab minna? Üldse ei taha. Mis ta tahab? Üldse ei taha. See sport sa pead minema. Ah, no jah, tegelikult peal. See on sport. Ma võtlen, kuidas see fundament otsu peal. Minule minast iga peal. Ainuke asja on see, et see treppis see üles. On aer. Kui me arutame. Paadiga samasugusega. Paadiga paadiga sama moodi, jah. Tagasi tõmbab. Ma olen seda kiusas. Kaunas lahti. Oda. Noh, hakkas ole seda või nüüd. Ole koole nüüd! See mu mõte oli. Tõmbame selle parve tagasi nii kohe. See on korraga silduma. See on kõik korraga ohtlikud asjad. Vaata, mis see maja siin oli? See on see, kas sa oled lõlved. Ma ei tea, ma arvan, proovi, kas sa oled jätta või? Mina proovi, kas sa oled. No üks peab proovima. Vaata, sa uksas ka sisse mahud. Saada paad kinni. Pane seal sama taik ole. Oh. Ründa. Tahab keegi vindulla vä? Saada parv tagasi. Kus sa kaiga seid? Tuleme ausalt. Kaika pooleks. Kas on epic seal? Okei. Mis need kui need siis on? Mingi... Need on, ma arvan, et need on mingi... See on mingi miiaku natsi teema vist. Variatsioonid. See on see Wishist, vaata, mingi Insta reklaamid. See on kõige. Ja siin on mingi heebra keeles mingi Israeli esine. Ma olen, et sa nüüd kõrge juba väiksem oled.